Salam alaikum, Azul Filaoun, bonsoir. Je cite: Parachevé par les élections locales, le processus d'édification des institutions de l'État. Fin de citation. C'est là le principal slogan du régime depuis qu'il a réussi, nous dit-il, ou le croit-il, à mettre fin au Hirak et à faire croire que le Hirak el-Moubarak, pour reprendre ces termes, a massivement rallié le président Tebboune au point où celui-ci n'a pas craint de déclarer publiquement « Le Hirak, c'est moi ». Le régime nous parle donc des élections locales qui ont lieu aujourd'hui, 27 novembre, celles des baladiyat, les municipalités, et des wilayat, les départementales, qui viennent parachever, zama, les élections nationales qui ont déjà eu lieu. Alors, parlons-en justement. En commençant par les présidentielles du 12 décembre 2019, qui ont connu de façon notoire, constatée par le monde entier, le boycott le plus important et le plus massif depuis l'indépendance du pays. Cela n'a pas empêché le chef d'état-major d'alors, Ahmed Gaïd Saleh, d'imposer Abdelmajid Tebboune aux Algériens comme président de la République. Et le même Tebboune d'affirmer par la suite, et toute honte but, qu'il est le président algérien le mieux élu de l'histoire du pays. Nouvelle constitution, c'est par un autre boycott massif, ou tout aussi massif, que les électeurs algériens ont répondu à la junte qui avait tricoté cette nouvelle constitution à sa mesure pour lui permettre de faire même basse ouvertement sur le pouvoir, notamment à travers son article 30 alinéa 4. Même boycott également pour les législatives du 12 juin 2021. La participation a été tellement basse que certains observateurs avaient pensé que le régime allait annuler cette consultation et la refaire. C'était compté, bien sûr, sans l'impudeur de ce pouvoir qui allait encore une fois claironner que le peuple s'était exprimé démocratiquement et massivement et que de toute façon le taux de participation pour les législatives est traditionnellement bas dans le monde entier. Et mieux encore, se pavanant comme jamais et sans craindre le ridicule, le régime se disait très satisfait de l'adhésion massive, impressionnante du peuple algérien qui aspirait, nous disait-il, à parachever le processus d'édification des institutions de l'État pour la nouvelle Algérie, chère au président Tebboune, et dont les aubes s'annoncent radieuses. Élections locales, les Algériens parachèvent le boycott. C'est le titre de notre émission d'aujourd'hui. C'est une émission à laquelle nous allons donc ouvrir le standard pour nos téléspectateurs, mais nous serons en compagnie durant toute l'émission de deux de nos amis. Smaïl Ma'arraf, observateur politique qui est avec nous depuis Alger. Smaïl Ma'arraf, merci d'être avec nous, cher ami. Merci beaucoup, Si Jamal. C'est un plaisir pour moi d'être, comment dirais-je, dans votre émission. Et aussi pour كل المشاهدين ان شاء الله. الله يبارك فيك خويا اسماعيل. Et bien sûr comme d'habitude كيما تحب en français en arabe كيما تحب.
Hamid Lello, notre ami américain, j'allais dire, notre ami des Amériques plutôt, observateur politique depuis les USA. Hamid Lello, merci d'être avec nous. Merci à vous. Donc, nous allons rester quelques minutes ensemble avant d'ouvrir le standard. Et puis, nous passerons des appels et à chaque fois, je reviendrai vers vous pour que vous nous disiez de façon synthétique ce que vous pensez de ce que nous apprennent nos concitoyens qui sont au pays, comme Khouna Smaïl Maref d'ailleurs. Smaïl, alors, ces élections, parachever l'édifice institutionnel, etc. Et moi, le titre, j'ai choisi exprès de dire les Algériens parachèvent quelque chose, oui, mais pas leur. Ils parachèvent le boycott. Absolument, c'est jamais. Parce que ce qui est le manchouf, la situation actuelle تاع البلاد franchement ما عندهاش الامكانيه باش نقدر نمشيو للانتخابات لانه تعرف بانه لي زور ولا لي زيليكسيون جينيرال سي l'incarnation de la démocratie. Et alors que ce pouvoir, il est contre cette démocratie, bon, il veut pratiquement une démocratie de façade, pas plus, pas moins. بمعنى انه النظام هذا مش مقتنع فعلا بانه لازم يمشي لديمقراطيه حقيقيه اللي تعبر على لي زاسبيراسيون تاع توت ان بوبل انون با مينوريتي اللي والفت انها تستفيد من خيرات هذا البلاد دان كوتي ودلوتر كوتي شفنا كما شفت قبيل في السبيتش نتاعك جربوا براتيكمون باش يقدروا يكونتروكاريو الحراك نتاع الشعب كله انتخابات رئاسيه تشريعيه استفتاء على الدستور ولكن toutes ces manœuvres malsaines ils n'ont pas comment dirais-je n'a pas été comment dirais-je satisfaisantes pour contrecarrer le Hirak et aussi pour faire comment dirais-je détourner l'opinion nationale على هذا l'échec incarné par ce pouvoir. Mais اسماعيل معرف انت اللي راك في البلاد يعني المشاركة la participation, est-ce que nous pouvons dire qu'elle a été moyenne comme d'habitude, aussi basse que ces derniers temps, qu'elle a augmenté par rapport aux autres élections? واش نقدروا نقولوا يعني دي فاصون؟ سي جمال شوف انا اليوم كنت في الجي براتيكمون توت بالك واحد 4 ولا 5 شفت يعني كوم اوبسيرفاتور باش ما نكذبش ما كاش اقبال لي زالجيريان كومون دير جبود بويكوت هذه لي زيليكسيون كوم دابيتود ولو بوفوار على بالو بانه هذا لو بوفوار خلاص ما بقاتش يعني كاين فيه ديميسيون وكاين كما قال الاخر واحد العداء براتيكمون كونتر سو بوفوار ما عادش الجزائريين 90% انا نقول لك 90% 10% فقط اللي مشات للانتخابات واللي هي براتيكمون سي الوعاء الانتخابي نتاعهم اللي موالفين عليه. الحلفاء الطبيعيين ولا الناس اللي مغلطين لربما، ولكن هل ترى نقدروا نقولوا بويكوت، نقولوا ابستونسيون، ولا نقولوا انديفيرونس؟ الناس ماهيش معنيه. لا سي جمال بويكوت، انا جو بريسيز بويكوت. علاش بويكوت؟ باسكو شوف وين تروح قبل هذه الانتخابات الجزائريين سي نو ايفينمون بور سي زيليكسيون، الجزائريين مش قابلين هذه الانتخابات. بون مش قابلين الانتخابات لانه مش قابلين لو بوفوار، قابلين هذا لو سيستيم اون بلاس، باسكو جربوه وشافوا. اللي chaque fois comme on dit il y a que les mensonges, il y a que les promesses, les fausses promesses. ايضا انه لو ديسكور اللي قدموا من رئيس الجمهوريه entre parenthèses et toutes les responsabilités فيه فقط لو مونسونج وفيه الوقود هذيك الوعود الكاذبه اللي ما قدرتش انها تلبي مطالب الشعب. براتيكمون كاين سي جمال، كاين قمع وكاين بريسيون تيريبل كيمون ديراج اكزيرسي بار سو بوفوار سور لو بوبل الجيريان. درك ما تقدرش تكتب انت في الفيسبوك، ما تقدرش تكون عندك حق انك تمد راي اخر غير راي اللي هم يحبوه سوي، وبالتالي انه هما الان دايرين ستادير شغل سيستم ميليتير، سيستم بوفوار ميليتير مافيوكراسي يامبوزيو الشيء اللي يحبوا حابين كيما موالفين. وبالتالي انه الان ما تقدرش انت تعرف باغ اكزومبل كو لي زانديس، ولكن اون جينيرال الشيء اللي ربما احنا عايشين في البلاد ونشوفوه بلي ستان بويكوت، ستان فيريتابل بويكوت، والشعب سي بون فرق كبير بينه وبين هذا البوفوار. ومام حتى لي كومون ديراج لي فورس
ريجونال ويترونجير ولا حتى لي زوبسيرفاتور لحقوا لهذه النتيجه باللي خلاص كاين واحد الفرق بين الشعب وبين خلاص لو بوبل ايزولي سو بوفوار براتيكمون هما قاعدين الان فقط يمارسوا هذه المانيفر نتاعهم الانسان يمشوا لي زيليكسيون ويسموا هذا بناء مؤسساتي. الو كنت تبني المؤسسات ما تبنيهاش بغير الشعب الجزائري هذا تطالب دو بوبل الجزائري وهذا تطالب بوبل الجزائري كومون ديريش اللي ريفيز كاتيغوريكمون هذا السياسه اللي قدموها. لماذا؟ شوف الحراك لما ما خرج بور شونجي اكس و ايغريك. الحراك لما خرج c'est-à-dire son but était pour changer le mode de gouvernance parce que c'est bon ça fait donc 50 ans ou 60 ans وحنا عايشين sous le régime militaire عايشين sous la dictature تاع une minorité de personnes. c'est bon الان الجزائريين حابين يمشوا ليمونسيباسيون بوليتيك ريال يمشوا pour une démocratie réelle c'est-à-dire construire un état démocrate sur la base des institutions avec, comment dirais-je, la participation du peuple algérien au suffrage d'une manière qui m'a pas propre et sain et transparent. الشيء هذا مش موجود. الآن هو النظام حاب يمشي لافيت اون افون لا بوليتيك دو فيت اون افون ومخلي ماهوش حاب يسمع الشعب الجزائري. وبالتالي اليوم مام لي زيليكسيون رايحين هذو اللي دوك نشوفوا يخرجوا النتائج هما لانه يخدموا مع بعضهم بعض لانه يخرج لك 40% ولا 35% و 36% كوم دابيتود ويقول لك باللي ما نقدر احنا نحترموا الاقليه اللي ما حبتش تنتخب ولا يقول لك باللي الان لي زيليكسيون دون لو موند اونتي نسبه المشاركه ما عادش مهمه. الوغ كو اون رياليتي نو لي زالجيريان لو كان فيه نظام ديمقراطي حقيقي لو كان فيه استجابه لمطالب الشعب في الحراك مرحله انتقاليه ثم نبنوا المؤسسات ساجمون بوتي ا بوتي افيك لا كونسلتاسيون دو تو الموند افيك لو كونكور دو تو الموند نقدروا نوصلوا الى سيتوياسيون دو ستابيليتي باش نرونفورسيو سي جمال لو فرون ناسيونال الجبهه الوطنيه باش غدوه اذا كان فيه ان موناس الوغ كو لو موناس احنا في الحراك نعتبروا بلي هذا السيستم en place هو comment on dit le vrai menace pour l'état nation dans notre pays. alors que هما ينسيستيو que لازم هما يخلقوا لنا la menace pour s'imposer à nous éternellement ad vitam aeternam. Restez avec nous Ismaïl Maaraf. Hamid Lellou, donc merci d'être avec nous. Alors واش تخمم quel est votre sentiment sur ces élections depuis les États-Unis? Comment voyez-vous la situation? Comment estimez-vous ces déclarations des tenants de ce régime qui nous disent qu'ils sont en train de parachever le processus institutionnel et démocratique? Est-ce que c'est sérieux? Est-ce que c'est un déni? Est-ce que c'est une fuite en avant? Je remercie votre invité d'Alger qui a bien résumé la situation. Aït Araf. Ismaïl Maaraf. Merci, il a bien résumé la situation de la politique algérienne. Mais je vais aussi vous surprendre avec une remarque. Ce que je reconnais un certain mérite ou un crédit, comme on dit, au pouvoir en place, personnifié dans Tebboune, dans leur persévérance à maintenir le cap dans ce qu'ils ont annoncé depuis 2019, décembre 2019. Quand Tebboune a fait cette mascarade électorale présidentielle, il a dit, voilà, moi président, je change le Parlement, je fais la révision constitutionnelle, et après, je change les élus locaux, municipaux, etc. Donc, ils continuent. Pour eux, c'est ça qu'il faut. Et c'est comme ça qu'ils veulent vendre leur nouvelle Algérie. D'ailleurs, le thème de ces élections, c'est si vous voulez le changement, ben, venez apposer votre décision. Si vous ne voulez pas le changement, alors ne votez pas. Vous voyez le paradoxe, ils essayent de placer ou de mettre le citoyen algérien dans une situation paradoxale. Et ça,
ça se fait dans une logique de mensonge pathologique. Souvenez-vous, à l'époque, quand j'avais dit que Tebboune était un menteur pathologique, quand je dis Tebboune, Tebboune c'est le système, hein, c'est juste personnifié dans Tebboune. Et le mensonge pathologique n'a rien à voir avec la personnalité de la personne. C'est même pas. Ils ne réalisent pas qu'ils sont en train de mentir parce que ils voient pas. Ils voient que leur mensonge est tellement disproportionné que ça sort du scope, c'est-à-dire ça sort de l'ampleur qu'on peut imaginer. Le mensonge est tellement grand que on finit par l'accepter parce que les petits C'est comme ça mensonges, qu'on dit, il mente comme il respire. ils mentent comme ils respirent, voilà. Et ça, autant, et ça c'est expliqué par des psychologues, hein, autant ce mensonge est désintéressé, hein, c'est paradoxal, autant c'est désintéressé, mais au fond de soi, à travers le système comme il est, à travers Tebboune, ça cache aussi, ça fait partie du narcissisme, ça cache une certaine, comment dirais-je, un certain complexe. Voilà, ça cache un certain complexe. Maintenant, ces élections, vous me direz, ah oui, mais vous gaspillez de l'argent, 175 milliards pour organiser des élections, etc. Dans les régimes totalitaires, comme l'Algérie, ils ont besoin d'élections. C'est très, très important. Ça a un sens qui est profond. Ce n'est pas démocratique, mais ça a un sens qui est profond. Et c'est une formule que j'avais utilisée il y a quelques jours, et puis ça a été repris par Al-Khabar. Je ne sais pas si c'est une coïncidence ou ils ont entendu cette formule que j'avais citée à Facebook. Et les élections, elles sont utilisées Hamid comme Lello. un pare-choc. Hamid Lello, je me permets Oui. de vous interrompre. Il y a Chorfi en direct, nous allons peut-être écouter ce qu'il dit. On nous apprend qu'il prolonge le délai jusqu'à 20h, d'une heure, parce qu'ils n'ont pas suffisamment de votants, probablement. Il racle un peu les fonds de tiroir. Nous allons l'écouter un petit peu et je reviens à vous. Monsieur Chorfi qui est en direct, voyons ce qu'il est en train de nous dire. الطعون القضائية هي اللي تفصل نهائيا في هذه المواضيع وبالتالي الحمد لله معناتها الناس أصبحت تحتكم للقوانين. هذا هو الشيء الإيجابي جدا يعني الناس بدأت تحتكم للقانون وهذه هي يعني البشائر اللي إن شاء الله توحي بأن الجزائر الجديدة إن شاء الله تكون في كنف الأخوة في كنف الاحترام المتبادل بين المواطنين والالتزام بواجباتنا إزاء الدولة والمطالبة بحقوقنا فيما يسمح به القانون والحضارة يعني اللي راهي تسير كل الشعوب. واضح سيد محمد شرفي رئيس السلطة. المهم هو تحتكم بالقانون chaque fois ils font référence alors que les premiers à ne pas respecter les règles, la preuve c'est qu'ils viennent de prolonger donc d'une heure les délais du scrutin. Je vous laisse poursuivre, Hamid Lello. Les lois, moi j'étais en train de feuilleter un petit peu la nouvelle constitution, elle est extraordinaire, hein. J'aimerais bien que ça soit du vrai, parce que les lois, elles sont parfaites. Maintenant, les appliquer, ça c'est une autre histoire. Alors pour continuer mon analyse, je disais que les élections, elles sont très importantes pour le système parce qu'ils les utilisent comme un pare-choc entre les gens d'en haut, hein, le pouvoir, et les gens d'en bas, le petit peuple. Alors entre les deux, ils mettent le pare-choc, ce sont les élus locaux. Donc quand le peuple n'est pas content, et ben les gens d'en haut leur disent, ben voilà, vous avez des élus locaux que vous avez choisis. Si vous ne les avez pas choisis, donc on les nomme parce qu'il faut bien faire quelque chose. Alors, si vous avez un problème, vous voulez vous plaindre, c'est eux qui doivent faire le travail pour vous. Et ils vont pousser le populisme jusqu'à, par exemple, à créer ces simulacres où vous avez le wali qui fait une visite officielle, il commence à gueuler ou à engueuler les élus locaux, vous ne faites pas votre travail et le peuple vote pour vous, et hop, voilà, il y a un bouc émissaire. Le bouc émissaire dans ce cas-là, c'est le pare-choc,
Et c'est pour ça qu'ils investissent beaucoup dans ces élections. L'autre raison pourquoi ils font ces élections, c'est aussi, ça donne une vitrine démocratique à l'extérieur, parce que bon, ils signent des conventions internationales sur les droits de l'homme, sur la démocratie, sur l'exercice des libertés, etc., etc. Et en plus de ça, même s'il y a des Algériens qui sont dans la diaspora, aussi bien en Europe qu'aussi aux États-Unis, vous faites des plaintes, déposez une plainte, et bien vous dites vous avez des institutions qui sont élues, il faut aller vers les institutions avant, et après, si ça ne marche pas, vous pouvez faire vos réclamations ici. Donc, ces élections ont un sens assez important, et ils insistent pour les faire. Et quand ils disent que, par exemple, il dit moi, ça ne me concerne pas, les gens qui ne votent pas, ça ne me concerne pas, ben, en quelque sorte, il veut dire, voilà, il y a les élections, elles sont libres, on vous laisse vous exprimer, et pour preuve, on sait que beaucoup ne participent pas, mais l'essentiel pour nous, on est là pour travailler pour ceux qui acceptent la démocratie. Et je me permets de vous interrompre, nous allons essayer d'avancer parce que nous devons ouvrir le standard. Je rappelle donc que les délais ont été prolongés d'1 heure jusqu'à 20 heures. Et je rappelle qu'à 16 heures, les chiffres qui viennent d'être annoncés, à 16 heures, à Rabat el-Achia, les APC, le taux est de 24,27%. Et l'APUI, il est de 23,30%. Alors que tout le monde a constaté que les bureaux de vote étaient quasiment vides partout dans le pays. Alors, nous allons voir quelques images d'abord avant d'ouvrir le standard. D'abord, Mila. البليغة صور تتحدث عن نفسها وإقبال هام جدا للمواطنين على صناديق الاقتراع. كنا نتحدث عن هذا المواطن البسيط الذي يبحث عن هذه الإجراءات القانونية وهذه المرة فاطمة على مختلف أعمارهم يعني. نعم على مختلف الصورة أبلغ من أي تعليق يعني يمكن الأستاذ أن يعلق عليها. لا أنا حقيقة أنا قلت المواطن اليوم أصبح يعي المعادلة جيدا يعرف أن صوت. Je vous demande de bien regarder les images. La plupart des gens qui sont présents sont jeunes, à peu près le même âge, habillés de façon très sportive. Ce sont pour la plupart des militaires qui vont de bureau de vote en bureau de vote, avec des autocars qui les déposent, qui se garent loin des bureaux de vote, pour les conduire dans un bureau de vote, puis dans un autre bureau de vote. On nous dit même que l'encre dans laquelle ils trempent leurs doigts serait invisible ou des choses comme ça. Alors, vous allez voir Oran, les deux images que nous avons d'Oran, et je vous demanderai de bien regarder justement l'âge, et vous allez remarquer qu'il n'y a quasiment pas de femmes, que des jeunes hommes à peu près le même âge, et vous comprendrez que pour la plupart ce sont des militaires. Nous allons regarder donc Wahran 1 et Wahran 2. سعيد من الجزائر، مرحبا بك سي سعيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله الشعب الجزائري الحر في داخل وخارج الوطن خويا جمال. الله يسلمك. شوف الاخ جمال، خليك من شب على شيء شاب عليه.
هذه معروفة الأخ جمال، وهذا النظام هذا معروف ما يقدرش يغلط الشعب الجزائري يا خويا جمال من هذا الهدف تاعو. أنا شفنا انتخابات 12 كيفاش فاتت، وشفنا الانتخابات التشريعية، وشفنا الدستور، ورانا نشوفوا في المحليات وكما ظن في الشرع. هذه النسبة المئوية نتحداهم خويا جمال، ما كاش منها هذه النسبة المئوية، لأننا شفنا وزرنا بويكوت توتال. الشعب الجزائري ضربهم عرض الحائط. هنا يستقنع الشعب الجزائري أن الحراك الشعبي راه على حق، وأن البوتنسيال اللي راه عند الشعب الجزائري مازال كاين. حنا رانا رافضين هذه المنظومة هذه، نفس لا كليونتيل تاعهم لو فلان جبهة تخريب الوطني هذه، ولو راندي وجبهة المستقبل هذه جبهة المستقبل في جبهة تحرير مستقبلا، باش يكون الشعب الجزائري يكون على باله. هذا لا كليونتيل مازالهم يخبشوا خويا جمال، يخلطوا بالشعب الجزائري باش يكملوا بهذا الجزيرة، يزيدوا يحطوا مهمات معها. بارك الله فيك، بارك الله فيك سي سعيد. معنا كمال من الجزائر، مرحبا بك سي كمال. السلام عليكم سي جمال. وعليكم السلام سي كمال، مرحبا سيدي. سي جمال, ce que je crois, par essence, le poste de PAP8 ou de PAPC, c'est un poste politique. Enfin, ça devrait être un poste de gestion locale, mais c'est aussi par un poste essence, politique, je crois bien que c'est évidemment. un poste politique. Oui. D'accord. D'accord. Le candidat PAP8 de Bougie, sur les réseaux sociaux, lors d'un meeting, il a dit que il a organisé un meeting la veille dans une commune et qu'un agent, pour ne pas dire un représentant de l'ANI de Chourfi, il a essayé de lui enlever le micro. Il lui a dit il faut pas parler de politique. Ah bon. Il lui a dit il faut pas parler de politique, il faut parler du programme. D'accord? Hadi, c'est une. Et de deux, quand ces élections, ils sont boycottés par le peuple et dans l'indifférence totale. Il y a des communes à Alger Centre où des partis politiques n'ont pu présenter des listes, à savoir Hamas, Ben Grina et autres. تما ما صابوش ميم با، انت ما صبتش، ما نجمتش دير دي ليست دو كونديدا. كيفاش حبيت الناس تروح تفوتي؟ دونك لو طو هذا تاع 23 يطلعوا هنا 36 ومن بعد يقول لك فوالا الناس فوطات. هذه كاع ما هذه الناس هذه يحبوا لا بروف هم زادوا ساعه. يا اخي الجزائر الجديد علاش تزيد ساعه؟ الا الناس راحوا فوطاو هما داو الساعه هذه باش يزيدوا لنا شويه لي طو هنايا شويه لي طو هنايا. والسلام عليكم. وعليكم السلام، بارك الله فيك. ماذا بينا خاوتنا يعني نقتصروا شويه باش نحاولوا نفوتوا اكثر ناس ممكن. سيد احمد من الجزائر، مرحبا بك سيد احمد. السلام عليكم خويا جمال. وعليكم السلام سيد احمد، مرحبا خويا. يروحوا يجيبونا العسكري يبوطيو، والله ما حبوا يحشموا، ما حبوش يحشموا خويا جمال، الله غالب. كاينين ديفيرونس في الشتات اليوم تاع الفوت، تبون جابوا ولادو، هذه لا ديفيرونس اللي شفتها عند خويا جمال. نعم. هذه لا ديفيرونس اللي شفتها، تبون جابوا ولادو، هذه الخطره جاب زوجته وهذه الخطره جاب ولادو، هذه لا ديفيرونس. ما كاين والو يا عمي جمال، والله ما كاين والو. ولا انت وراك احنا ماذا بينا خوتنا اللي عيطونا يقولوا لنا الشهاده تاع واش لاحظوا، واش لاحظت انت اليوم في المدينه اللي راك فيها ولا في الحي اللي راك فيها؟ كاين قبول، كاين غاشي راح لي بيرو دو فوت ولا ما كانش منها؟ سيد احمد فقدناه سيد احمد. معنا محمد من فرنسا، مرحبا بك سي محمد. السلام عليكم سي شنتوفة. وعليكم السلام ورحمة الله. تحية كبيرة جدا لحميد ليلو، كنت مباشرة دخلت باش نشوفه، وسي اسماعيل يعني كما قال سي حميد ليلو قال بهذه السياسة عندما كانوا يتكلمون عن الخرز، قال رايحين نرجعوا لسياسة التسعينات وسيفري. لو كان أخذنا تبعنا سي حميد ليلو في الأول، حميد ليلو لأن حميد ليلو متخصص
في النزاعات الدولية. قال لماذا تتكلمون عن دول الخارج وكذا، حتى يقولوا هذا كلنا ضدنا. في الحقيقة في الفعل حقيقة لازم عندما يكون موضوع اليوم الانتخابات لازم يكون لا سيدي زبيدة عسول كريم طابو هم تاع الانتخابات. اذا تكلمنا عن التعليم سي اسماعيل المعارف سعي تاع الاكاديمي هما اللي يتكلمونا على التعليم. يخص الان نقسموا ونخصصوا ونتكلموا على المهاجرين. الان المهاجرين وقف رساله المهاجرين كم الفياج اغلى، ما كاش دوله اغلى على الفياج على المهاجرين. ولا نتكلموا يخص نطالب حقوقنا، حقوق الانسان، حريه الاعلام، حريه السياسه، حريه التعبير، افراج السجناء. لان يعني كيفاش نتفكر نحن الان، كيفاش احنا بدينا نقولوا هما يقولوا انتما. بارك الله فيك سي محمد. سامحوني خوتي اذا قطع لكم الكلام اليوم شويه، ماذا بنا باش نكونوا شويه ان بو ديناميك جالي دير. معنا ساسي من سكيكدا. مرحبا بك ساسي. مساء الخير خويا جمال. بونسوار. مساء الخير خويا العزيز. بونسوار. نتقدم لك بالشكر كل افو تو لي فوز انفيتي كو دابيتود فوز انفيتي خويا يونسي مع اسماعيل معراف جبار يفو ميم فوز تري ابريسي من احرار سكيكدا. ميرسي بوكو. ميرسي جمال. هذا الانتخاب سي نو ايفينمون، سي نو ايفينمون. لو بيبل moi je parle de Skikda. C'est un non-événement qui est dans l'indifférence des pouvoirs هذايا. يمارس السياسة الهروب للأمان. Il n'a rien à perdre. C'est comme une bête blessée. Il fait ce qu'il veut. عام زادوا ساعة. Le problème n'est pas là. احنا الثورة 22 فبراير 2019 خرج بتغيير نظام مش تاع بوتفليقة. تغيير النظام معنى واش هو؟ معنى الخروج من حكم العسكر إلى الحكم المدني. هذا هو لب الموضوع. الباقي الآخر مجرد كلام. شوف في جمال بكل احترامي ليك هذا النظام راهو رايح الشعب وتفكر درك ديسي دو موا كي نحيو هذاك الدعم تاع 19 مليار صارت على كاتاستروف باقي السر الوقت بيناتنا. هذا النظام راهو في سكيكدا اسكو كاين بارتيسيباسيون اسكو لي جون سون بارتي voter. Non, pas du tout. La même clientèle qui toujours c'est la même clientèle qui toujours c'est même. أنا يقول لك الناس راهم ديجا راهم يحرقوا الشوماج لا بوفرتي ساكسونتي لي جون فيف دو لانديفيرونس. ربي يبقي الستر. هذا اللي ضمن. ميرسي بوكو. ميرسي بارك الله فيك. معنا قبل ما نرجعوا للضيوف تاعنا الجلالي من عند دفله. مرحبا بك الجلالي. انا سي بن شنو. اهلا بك خويا الجلالي. مرحبا سيدي. يا خويا سي بن شنو اسمح لي برك واحد عيط قبيلات بنتي شمشيلت قال حمير هذه تاهي في القناه تقولها حمير قال له بغال. هذه تقبلها؟ وين شكون اللي قال؟ انا ما سمعتش. انا رابح من بنتي شمشيلت. وانا ندير قضيه على الامن تاع شمشيلت نرفع عليه قضيه. راه كل خد وقال رئيس الجمهوريه فمو فايع وسكتوا عليه. انا نرفع قضيه على بنتي شمشيلت على الامن. ايه من حقك كمواطن عندك الحق. احنا ماذا بينا الكلام اللي مش مليح. والله غير قال هكذا قال حمير وبغوله وقال رئيس الجمهوريه فايع وكذا ويطيح وقال له قوات ليان وكي خيرك معارض اهدر اللي تبغي. بارك الله فيك سيدي يعطيك الصحة. نرجع للضيوف تاعنا. اسماعيل معراف des interventions relativement courtes pour pouvoir alors selon les appels des observations des remarques un point de vue. شوف بلغة الجزائريين الشعب صار عارف الحق الواحد الانسايد كونسيونس اللي خلاص ما تقدر لا البروباغندا تاع البوفوار تقدر تبدلو ولا اوسي البسودو هذو انتيليكتويال وبروفيسور اللي يطلعوا بور فار لا بروباغوند بور سو بوفوار اللي اون بلان ايشيك.
شفت له كثير من الجزائريين ربما انتم تشوفوهم داخل المغاربه، ولكن احنا نقابلوهم في الشارع في الجزائر، ويعبروا على الميكونتونتمون تاعهم، يعبروا اوسي على هذا خلاص نحكوا لواحد المرحله وين رفضوا هذا البوفوار. ولكن خليني نقول فقط سي جمال باللي الناس مش عارفه وعلاش هذا السيستم يشتغل اون بي، يشتغل سون بروبليم وسون بريسيون من الكوتي international, parce que beaucoup de puissances étrangères, régionales ou internationales, en principe, dans d'autres pays, comme on dit, interviennent ويتعبروا ربما على قلقهم لما يكون فيه ربما انحراف في الممارسة السياسية ولا فيه اعتقالات للحقوقيين ولا التضييق على الصحافة. في لوكا الجزائر ما نلقاوش هذه الحاجات سي جمال. La question que se pose, pourquoi? Et bien la réponse est tout simple. Parce que هذا البوفوار c'est au lieu que الدراهم تاع الجزائريين لا ريشيس تاع ليزالجيريان ترجع لليزالجيريان، نو هذا لا ريشيس يشروا بها لور تخون باش يقدروا يديروا لا يكملوا في لا كونتينيتي تاع في لو بوفوار. يبان هذا باريس ولا واشنطن ولا موسكو ولا برلين وجو سي با اوتر اي تو يسكتوا ويديروا لا بوليتيك تاع لو سيلونس على سو بوفوار لا. هذه لا مافيا كي كومون ديراج كي دوفيني اون موناس فيريتابل على احلام الجزائريين وعلى ايضا مستقبل لي جينيراسيون اون الجيري الغداك، باسكو قاعدين يعطوهم في الاموال تاع الجزائريين والمقابل انه يسكتوا يخليهم يديروا واش بغاو. وبالتالي انه لو كان اليوم براتيكمون كاين فيه فريمون ان بوفوار فريمون ناسيونال، ما اعتقدش انه يقبل بانه يبيع شرف الجزائريين والثروات تاع الجزائريين لهذا لي بيسونس اترونجير باش يشري البقاء تاعو في السلطه. دو لوتر كوتي بلوز امبورطون كو سي جمال انه هاد لي زيليكسيون لي بوفوار بوبليك صافا بريوري كو الجزائريين مش رايحين يشاركوا، عارفين هما كاين رابور كومون دير جي فيان بارتو يجوا من كل الاتجاهات وعندهم حتى فاش يقيسوا الراي العام الى غداك، وعارفين باللي مام داروا واش داروا، ولكن ما قدروش يقنعوا الجزائريين ديموكراتيكمون ولا بوليتيكمون ولا بلا بريسيون تاع لور كلاس بوليتيك وجو سي با باش يمشوا لي زون، عارفين باللي الجزائريين خلاص فقدوا الثقه في هذا النظام. ولكن هاد الناس اللي قاعدين يحكموا فينا ما يقدروش يكون عندهم بوزيسيون، باسكو اليوم رانا دوفون ان سيستيم كي ني با سوفران وني با سوران، وهذا السيستم ما يقدرش يهرب سي جمال، ما يقدرش يهرب من لي زونغاجمون مع هذا لي بيسونس اترونجير، باسكو دون لو كا او يحاول انه يرجع يفتح وكذا الى غداك. شكروك هما كلهم يمشيوا لي بريزون ويمشيوا للمحاكمات، مش فقط المحاكمات الداخليه ولكن حتى المحاكمات الدوليه، لانه هذا الناس ارتكبوا جرائم في حق الشعب الجزائري ترتقي الى سيدي كريم كونتر ليمانيتي. فوالا سي كلارينا. On va passer, Hamid Lello, de façon assez dynamique, s'il vous plaît, pour pouvoir revenir à... Alors, remarques éventuelles sur ce que nous disent nos amis, sur cette prolongation du temps de vote. Il y a plusieurs remarques, au fait. Le premier, changement dans la continuité. On prend les mêmes et on change l'équipe. Tebboune, il a fait partie de l'équipe d'il y a quelques années et maintenant il propose de changer. Les plans de prise, les images, vous avez raison, c'est des jeunes, certainement des militaires, et il n'y a pas d'interview. En général, quand on va dans les bureaux de vote, on fait l'interview, on pose des questions, qu'est-ce que vous pensez, etc. etc. Mais il y a une autre chose que j'ai vue sur le web et aussi à travers le Maghrébien, ils l'ont montré ce matin, c'est la conférence de presse de Tebboune. Il y a quelque chose de très, très, très important qui a été dit pendant cette... Autant ça me fait mal de l'entendre parler, mais j'essaie de faire attention à ce qu'il dit. Il dit, on lui pose la question, oui, mais les communales, les API, ils n'ont pas de pouvoir, c'est le Wali, etc. Sa réponse a été claire, il a dit, on n'a pas les moyens.
On n'a pas les moyens centralisés, c'est pour la politique nationale. Au niveau local, on n'a pas les moyens de faire ça, alors on fait du bricolage pour les aider. Il a presque proposé quelque chose, et ça c'est une prédiction, c'est ma prédiction. Dans pas longtemps, ils vont commencer à imposer des taxes locales sur l'éducation pour payer les écoles, la taxe d'habitation, la taxe de ramassage de poubelles, la taxe d'éclairage, etc., etc. Et ils vont justifier ça par rapport aux demandes populaires qui disent qu'il faut donner plus de pouvoir aux élus locaux. Pour qu'il y ait plus de pouvoir aux élus locaux, il faut les moyens. Et les moyens, ils disent que nous, on ne peut pas leur donner les moyens à partir d'Alger. Ça, ce sont les taxes nationales. Alors, si vous voulez les moyens pour les élus locaux, eh ben, il va falloir payer. Il va mettre la main dans la poche. Je pense que c'est ce qui va se passer bientôt. Ils vont instaurer cette taxe qui existe d'ailleurs dans les pays avancés, mais elle existe, on le sait pourquoi, parce que les salaires, on a une différence entre le salaire brut et le salaire net. C'est pour responsabiliser le citoyen. On lui donne un salaire plus élevé, on lui demande de payer ses taxes, de les déduire au moment de rapporter ces taxes annuelles qui se fait ici au mois d'avril, et je pense qu'en France, ils le font. Mais il y a des impôts qui reviennent à la commune, c'est connu. Hein. Il y a des impôts qui vont directement à la commune, qui ne vont pas au trésor public. Oui, mais là, moi, c'est une lecture, hein, c'est comme ça que je l'ai compris. Je pense qu'ils vont commencer à imposer des taxes communales directement sur la population. Et ça fait partie aussi de la citoyenneté, parce qu'il a aussi des références à la citoyenneté. Il a essayé d'expliquer que la citoyenneté, c'est de participer au changement. Si vous allez voter comme c'est proposé maintenant, vous êtes citoyen. Si vous ne votez pas, ça veut dire que vous n'êtes pas citoyen. Donc c'est ça la lecture que j'ai. Et puis merci pour la personne qui m'a encouragé en direct. Ouais. J'apprécie beaucoup. Merci à vous. Alors nous allons écouter M. Tebboune 1 ou 2 minutes, qui est en train de s'exprimer maintenant. كمل خلاص تهنينا. j'allais dire شكون معنا سالم من سالم من فرنسا. مرحبا بك سي سالم. سالم من فرنسا. شكون معنا من فضلكم خاوة؟ سالم من فرنسا مرحبا بك. الو اهلا بك. الو اهلا سي سالم مرحبا. Bonsoir monsieur Jamal. Bonsoir monsieur Salem. Alors tous mes respects monsieur Jamal. Franchement vous êtes la fierté de l'Algérie, hein. Je vous le dis sincèrement. Merci beaucoup, c'est trop pour moi. Vous êtes la fierté de l'Algérie et je vous le dis sincèrement, du fond du cœur. Merci beaucoup. Merci. Alors je voudrais transmettre d'abord à tous les Algériens, être une grande compassion à tous les Algériens qui souffrent actuellement, Algériens, Algériennes. Encore une fois, on voit une mascarade de ces voyous qui veulent donner des leçons au peuple algérien. Ils ont délapidé le pays, ils nous ont coulés, et on est la risée du monde, monsieur Jamal. Je pèse bien mes mots, on est la risée du monde. Et pour les Algériens qui sont à l'étranger, on est expatriés, on ne peut même pas rentrer chez nous. Alors moi, ce que je demande au peuple algérien à ce qu'on fasse une pétition au niveau mondial et qu'on fait un dépôt de plainte pour des arrêts internationaux pour monsieur Tebboune, Chengueha, Gaïd Salah, il est décédé, tous les voyous qui nous ont gouvernés de 62 à nos jours. Merci beaucoup, Salim. Voilà. Merci. Et juste, je vais terminer un petit peu. Oui, allez-y. Bon, vraiment une grande patience au peuple algérien, parce qu'on est en train de vivre des jours noirs. Oui. Et j'espère que l'Algérie redeviendra ce qu'elle est, un grand État, avec son peuple qui est très très grand. Et honte à ces voyous qui nous gouvernent. Honte et à ces voyous qui nous gouvernent. Je n'ai aucune compassion pour eux. Merci Salem, voilà. Plaisir de vous réécouter. Alors, avant de recevoir Kamel من Dzaïr, نسمعوا تبون qui a fait une petite erreur de prononciation غلط بين التعبير والتغبير. يعني يقول لك il y a certains lapsus qui sont très révélateurs. اسمعوا. محليات هذا راه باش ينتخب على اللي يسير اليوميات نتاعو
ماهوش يشرع له ولا اعتقد ان اذا حبوا التغيير يغيروا بيديهم. وهذه هي فرصة التغبير، وهذه هي فرصة التغبير، وهذه هي فرصة التغبير، وهذه هي فرصة التغبير مش التغيير. معنا كمال من الجزائر، مرحبا بك سي كمال. كمال جمال هذا تبون ايوه. وهذوما اللي رشحوا روحتهم في البريزيدونس لو كان عندهم جرام جرام تاع يحبوا الجزائر كانوا ما يرشحوش روحتهم للبريزيدونس. هما هذا البرلمان وهذوما التشريعيات وكذا قعزوا بها جمال، حاشاك وحاشا قدرك جمال. راك معايا؟ نعم. لو كان جا هذا تبون وهذوما اللي رشحوا روحتهم للرئاسيات يا جمال، هذوما الناس اللي راهم مخليين هاد العسكر اللي راهم عايشين جمال. فاهم؟ نعم. والسلام عليكم جمال. وعليكم السلام خويا كمال، يعطيك الصحة. نوريو لكم واحد نوت ريدي داكوغ ني با بريت لا فيديو، مي نوريكم درك واحد لا فيديو درك توجد في الصحراء اللي عادة الناس تاع الصحراء ناس طيبين عاقلين ويفوتيو عادة. تشوفوا صورة اللي خارقة للعادة وين الناس تاع الصحراء ما قبلوش يفوتيو، نروح لهذوك اللي زيتينيهم. واش دا الصورة الفيديو؟ هيا نشوفوها. انا انكار 50 عام وارتقدم وارتقدم يلا كتنا وارتقدم rejeté par tout le monde, y compris par les plus paisibles, les plus pacifiques. كرهوا منكم، قال لكم قيلونا يا جماعة. شكون معنا من الجزائر من فضلكم قبل ما نرجعوا للضيوف؟ سمير من تيجي وزو، مرحبا بك سمير. مسيو بن شنوف. اهلا بك سي سمير. لاباس. لاباس خويا، يبارك فيك. الحمد لله. تفضل سي سمير. جلالي سي الجلالي روح داوي حالك روح. دابور مازال ما جابش الاخبار. شكون جلالي شكون؟ سي الجلالي لا يعيط لك ويديفوندي في تبون الحاجه. داكور. ما جابش مازال ما جابش بالاخبار. نقول له روح داوي روحك. علاش حنا الناس كيعيطوا كل واحد يقولوا شي حاجه، حنا ليسونسيال الشعب يعرف صلاحه. اكسترميني هادو ما ستون راس اكسترميني. لا من الاخر احنا ديمقراطيين، احنا ماناش كيما هما. الشعب الجزائري لا كل واحد عنده الدروة الكلام، يهدر يقول حقه ويروح. نعم هذا شي بون. ميرسي بارك الله فيك يا سيدي. شكون معنا من صور الغزلان؟ عبد الكريم من صور الغزلان، مرحبا بك سي عبد الكريم. الله حياك الله اخي جمال، تحية الله عليك وعلى زملائك حفظهم الله في على الجهد اللي يعني يبذلوا فيه، وحفظ الله قناة الشعب قناة الأحرار، وحفظ الله الأحرار في الداخل والخارج. فيما يخص هذا المسرحية ما تعنيناش، هذه الشعب قال كلمته، الشعب الحر نقصد الشعب الحر، أما العبيد والصباع الأزرق وهذا الشياتين هذو ما نحسبهمش حنا شعب. الشعب قال كلمتهم، ما كانش انتخابات مع واش حكينا على صور الغزلان، واش الامر احنا على بالك انتم هما الشهود، انتم هما الشهود نتاعنا باش الشعب الجزائري يعرف واش راهو صاير في البلدان الاخرى. في صور الغزلان واش النسبه تاع المشاركه؟ اخي جمال نعم والله حتى انا راني نحكي لك شهاده حيه، حتى انا ما نسكنش في صور الغزلان، خارج على صور الغزلان في الجبل. انا نسكن في الجبل، نحكي لك على الدوار اللي في الجبل والله لا يلحقوا حتى 5%، اقسم لك بالله. الشعب توعى، هذا كله كذب وتزوير. الشعب مقاطع الانتخابات 99%، هذه كلها كذب. الشعب توعى الحمد لله، إلا قليلا من هذا الناس اللي كما يقولوا الله غالب، ناس ما يفهموش، أنا أقولها بصراحة. بارك الله فيك خويا عبد الكريم. ومعنا علي من مستغانم. علي من مستغانم، مرحبا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا علي. شوف اخي جمال، انا عندي غير جوج كلمات برك نتدخل فيهم. تفضل. لماذا احنا الشعب اللي تسائلوا علاش الشعب ما انتخبش؟ ولماذا النظام ما يسالش لماذا الشعب ما راش ينتخب؟ وشكرا لكم.
لماذا على حسابك انت؟ فقدناه. معنا محمد من سيدي بالعباس. مرحبا بك محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا محمد، مرحبا بك. الله يحفظك. هذه ماشي فوت، هذا دي مهزله سي جمال. احكي لنا على سيدي بالعباس، انت واش لاحظت؟ كاين مشاركه ولا ما كانش؟ صراحه يعني. يا ودي ما كان والو، ما كان والو. ايوا. ما كان والو غير الخوا في الخوا الخرطي، ما كان والو. وكيف يعني مولفين عاده الشعب ما يفوتيش في الرئاسيات وفي في الاخرى الليجيسلاتيف، ولكن في البلديات عاده ينتخب. كيف هالخطره يعني هذا لابستونسيون ولا هذا البويكوت هذا؟ فقدناه. اسماعيل من الجزائر، مرحبا بك سي اسماعيل. سي جمال السلام عليكم. وعليكم السلام. سي لو سي اسماعيل معرف اللي شرفنا دائما انا عماه. واش راح نقول لك؟ تو دابور ثاني جو سالي لي تيلي سبيكتاتور سي تيلي سبيكتاتور. ميرسي. بون سي بوتفليقه في 8 ماي 2012 واش قال لنا باللي طاب جناننا وكذا وكذا، وزاد قال لنا باللي مشروع فخامه رئيس الجمهوريه يتومبي الو هكذا فيك صالون كيما يقولوا بلسانه. دوك لو كان قانون ونظام وكاين دوله صح، اي قاضي يسمع اي مسؤول مهما كان القراد تاعو يقول كلمه على برنامج فخامته يدخلوا البطن كان حتى هضره. مي رانا نشوفوا حنايا كلش راح لي خلاصوا لي دراهم. بون قول لي برك الجزائر المشاركه الشيء اللي شفتوا تال شكون فوزافي كونستاتي فو ميم؟ جي كونستاتي كو كوم تو الموند لو سي ولا كوني ما كاين والو. قال لهم جو لاس لو بوبل ا سا ميديوكريتي، هكذا قالها لهم. نعم. دونك حنايا اون لاس با لو بوبل الجيريان سا ميديوكريتي. معليش راه فوطا اللي راحوا هادو 3 ولا 4% ولا اسيدي 30%، نبقاو نميليتي اون ريست توجور فيدال. بارك الله فيك، بارك الله فيك خويا اسماعيل. معنا كريمه من وهران، مرحبا بك كريمه. وي مسيو جمال من الشنوف، بونجور. بونجور كريمه، مرحبا بك. نهارك مبروك. ما يبارك فيك. تذاني دولة مدنية ماشي عسكرية. دولة مدنية ماشي عسكرية. Oui, très bien, je vous appelle de Mostaganem. Alors dites-moi d'abord, Mostaganem, d'après vous, les gens ont voté un peu, pas beaucoup, moyennement? Pas du tout. Moi, j'ai fait sortir ma voiture, j'ai fait un petit saut comme ça, voir quelques établissements scolaires. Eh bien, il n'y avait rien du tout. Ce n'est que la gendarmerie et la police devant les établissements. Pas plus. Ouais, je te kiffe. Voilà, shahadat hiya, ce sont des témoignages vivants et en direct. quelqu'un يشوف واحد بدا يشوف لي في صباعي، قال لي صباعيه، قلت له كتب لي في صباعيه، قال لي لا بدا ما شوفي لا درت لو دوا دون لونكر. Je n'ai pas voté, je ne voterai jamais et je n'ai jamais voté. Voilà. بارك الله فيك كريمة، ميرسي بوكو، ميرسي. نعم كريمة قلت لك بارك الله فيك. ميرسي كريمة. نرجعوا للضيوف ثم نعاودوا نرجعوا المكالمات. Ismaël Maraf, visiblement, d'après les témoignages des gens qui nous appellent en direct, il semble que l'abstention est autrement plus importante qu'on espérait, quoi. Parce que je ne cache pas qu'on espérait réellement que les Algériens n'iraient pas voter aujourd'hui non plus. Si jamais, maintenant c'est l'aboutissement de plusieurs expériences. Les Algériens, pratiquement, كانوا دائما يبويكوتيو هذه ديزيليكسيون، مي لور كومون ديراج لو فوا ما يوصلش لهذا لو بوفوار، سوس دي مانيير ديريكت. بارفوا يقول لك بلي كاين بوتيتر ريتيسونس بور سارتان انديس بوتيتر كي ني با فافورابل لور سيتوياسيون سوسيال و ايكونوميك اي تو الناس سون ميكونتون باسكو البوفوار داشا ماهوش على هوتور، باسكو ثاني في بزاف اللي تحرموا من السكن، في بزاف بطاله، في الى غير. لكن المره هذه انا سكو جو بونس سيتو كو مع الانتخابات التشريعيه وهذا الانتخابات البلديه يبقى عرفوا بانه لو ميساج تاع لو بوبل ماتنون سي ان ميساج بوليتيك، سيتادير كو سي بون لا سيبيراسيون ماتنون الي فينال اونتر اسماعيل
Franchement, les présidentielles, il y a eu un boycott massif. Les législatives, il y a eu un boycott massif. Le référendum sur la Constitution, pareil. Pourtant, ils n'ont pas compris le message. Ils aiment le goulot, parachever l'édifice institutionnel, etc. Là, je vous ai jamais, par exemple, les élections présidentielles, peut-être que c'est un peu loin des, je ne sais pas, les préoccupations des citoyens, simples citoyens. Mais quand les législations et aussi c'est proche de ce citoyen. C'est-à-dire qu'il faut qu'il s'implique directement parce qu'il concerne sa vie ou l'avenir de ses enfants, ainsi de suite. Mais cette fois-ci, c'est-à-dire peut-être que les élections législatives, la préparation n'a pas été, comment dirais-je, à la hauteur, même la classe politique, mais qu'elle est aussi, comment dirais-je, à la hauteur, et ainsi de suite. Mais maintenant, ils ont tout fait. Ils ont tout fait. Même avec, comment dirais-je, la propagande اللي عملوها على les menaces نتاع المروك نتاع طلعونا نتاع فرنسا ainsi de suite. حبوا يقولوا بهذه الطريقه انه ياثروا يديروا انفلونس سور لو بوبل باش الشعب يمشي يفوتي. قال مكره في هذا لي زانمي دو l'Algérie كما قال سموي عملها السيستم لو ماروك ولا فرنسا. مي malgré tout cela, le peuple, comme on dit, il a resté sur sa position ولما قلت لك le message politique. باسكو الان الجميع عرف بان هذا البوفوار ما عندوش ريسبي اوز انستيتيوشن. مام حتى البلديه بالنسبه للنظام ستادير سي اون فاساد تاع ليطا او بليس با موا. سي كوم باغ اكزومبل دون لا ميوزيك كي لو ولي كما قالوا اسمه السلطه التنفيذيه البوفوار اكزيكوتيف. il est là pour dire que toutes les ordonnances vont être appliquées, comment dirais-je, sur كما يحبوا الفوق. d'autres choses. même حتى لو عارفين باللي مام حتى هذا اللي ينتخبهم الشعب ما عندوش البريروغاتيف باش يقدر انه يدير لو شونجمون كيل فو ولا بور ريبوندر على لي بروبليم دي زالجيريان بور اريفي بور سوليسيوني لي بروبليم كو اورت لي زالجيريان. ستادير لحقنا لواحد المرحله والله كما كان يقول الاستاذ سي دي مالاد كي نو غوفرن براتيكمون. والله سون بوزوا انه واحد يمشي يديهم لي بسيكياتري باسكو امبوسيبل كنت تبقى 60 طون وانت في نفس انا قبل قاعد نشوف في تبون، نشوف في شنقريحه، نشوف في جوجي براتيكمون سي ديفي خلاص انتهى. يعني حتى القدرات البدنيه نتاعهم مش قادرين انه يسيروا. وحتى لور ديسكور سي اركايك سي بون. من اليوم حتى العالم قاعد يضحك على الشعب الجزائري وقاعد يضحك على هذا البوفوار اللي وصلنا. ولكن خليني نقول حاجه اخرى سي جمال. نعم. انا اوطون كو حراكيست انا شوي تريزورو كنشوف لي شيك كومون دير ابري ايشيك تاع سي بوفوار وهذا يزيد من كومون دير سيرفينا دي بون لوسون كو الناس اللي رانا احنا موجودين في لا كلاس بوليتيك اللي قاعده تساند في الحراك وتقوي في الحراك إلي طون اوسي باش نقدروا نتحركوا باش ما نخلوش هذا لو بوبل وحده باش ما نخلوش لو بوبل فقط اون كولير باش ما il faut que تكون une action politique pour contrer هذا la mafia. حميد للو. La situation تاع le vote في البلاد, je pense que le pouvoir il était prêt pour ça. Il s'attendait à la réaction تاع le peuple, soit un boycott actif ou la passif qu'on appelle l'apathie. D'ailleurs, ça existe même dans les pays démocratiques où les gens tout simplement refusent d'aller voter. Mais en Algérie, c'est plus un boycott que apathie. Mais il y a un autre phénomène qui est plus important et qu'il faudra faire attention à ça, c'est que malgré les moyens immenses, extraordinaires, mobilisés par le pouvoir pour sensibiliser et mobiliser les partis Safaga Kimangolo, ils ont eu du mal, dans beaucoup de cas, ils ont eu du mal à trouver des candidats. Ça c'est nouveau. Ça, c'est nouveau. Et il y a un ami qui a appelé ça comme désobéissance politique, pas civile mais politique, où les politiciens refusent de se présenter à des élections. Et ça, c'est un phénomène qui est nouveau. C'est un phénomène qui est nouveau et je me demande comment ils vont faire pour contrecarrer ça. Et encore une fois, comme c'est dans le plan, ils ont prévu de faire les élections
Ils avaient échoué les élections présidentielles, ils avaient échoué dans les élections législatives, dans le changement de la Constitution. Ils savaient que ce serait un échec, ils font tout pour le maquiller, ils vont continuer à le faire. Maintenant, je vous rappelle, on a parlé de دخلوا في حيط الأول كاين زوج حيوطات 3 4 غادي يدخلوا فيهم. On va rentrer maintenant dans le truc où maintenant ils vont dire au peuple prenez vos responsabilités, vous avez vos élus, تفاهموا معاهم هما يريقلوا لكم les problèmes تاعكم. Mais moi je vois un autre gros problème, c'est que le FMI tape à la porte. Déjà ils ont commencé avec la nouvelle loi de finances, avec les taxes au niveau national et au niveau local que je prédis d'ailleurs. Avec la fin des subventions. Et la fin des subventions vraiment de manière ashwaïa qui vont faire beaucoup de mal aux gens. Et si jamais la situation se dégrade, ça va être utilisé, le comportement, le boycott massif va être utilisé par le pouvoir comme un alibi pour leur dire c'est de votre faute, vous auriez dû aller voter pour avoir vos propres représentants, pour défendre vos intérêts, pour défendre les gains comme c'était un droit, c'était un devoir, vous ne l'avez pas fait. Mais est-ce que le pouvoir va se remettre en question? Comme Sismaïl a dit, ça fait 60 ans que ça dure. Non, ils ne vont pas se remettre en question. Tant qu'ils peuvent faire ça, tant qu'ils peuvent continuer à organiser leur mascarade, ils vont le faire. Maintenant, le Badil, et c'est là où je prends l'opportunité pour dire que les gens du Hirak, justement, il faudra qu'on change notre approche. Alors justement, je vous remercie de me l'avoir amené, cette suggestion. Ce sera le dernier tour de micro pour vous deux, pour pouvoir vous libérer, consacrer le reste du temps qui reste au standard. Un tour de micro, Smaïl Maraf, le Hirak, le retour de Hirak qui se fait de plus en plus sentir, il est presque perceptible, il est presque à toucher, on le sent en train de revenir. Comment le voyez-vous, vous, Smaïl Maraf, l'universitaire, l'observateur politique, le hirakiste, ne l'oublions pas. كيف راك تشوف خويا اسماعيل؟ Est-ce que le Hirak يرجع عن قريب avant qu'il ne soit trop tard, ou est-ce qu'il va laisser la place à un grand Hirak de la colère, celui du front social, celui de la misère, celui du chômage, celui des familles qui sont en train d'être précipitées dans la pauvreté? Pour nous, le Hirak n'a jamais, comment dirais-je, tourné le dos aux aspirations du peuple algérien. Il continue sa bataille. Peut-être que la répression aussi, pratiquement les politiques malsaines utilisées par cette mafia. Mais malgré tout cela, moi je reste optimiste. Et nous, les Hirakistes, on reste toujours optimistes. أنا كان عندي فرصة باش شفت quelques personnalités, comment dirais-je, connues في الحراك. Ça fait pas longtemps du tout. Et on se prépare davantage pour, comment dirais-je, sortir par un projet comme ça et tout, ou bien une initiative qui peut-être va s'écousser la situation. Il va amener tout le monde vers une réalité. Il faut comment dirais-je, qu'on sorte de notre silence. وباش ما نقولوش فقط en tant que téléspectateur, ou peut-être que نعملوا غير les réactions. Il est temps pour faire une action. Et je crois aussi que هذا l'échec اللي راه de plus en plus يعملوا هذا البوفوار pratiquement يعطينا une occasion, une opportunité d'aller chercher pratiquement chez le peuple. Il faut que الحراك يرجع بقوة وعن قريب. aussi لازم ثاني الناس يستركتيريو maintenant. Il faut pas qu'on laisse, comment dire, la place وبعد نقول بانه peut-être que وعلاش رانا قاعدين غير نتفرجوا الان. il faut que نعملوا انفستيسمون ننفستيو في هذا لي شيك تاع لي بوفوار باسكو حنا نو ريغاردون لافينير دو لالجيري et non pas pour c'est-à-dire كيما هما يشوفوا الانتيري نتاعهم ونتاع لي زالي اللي قاعدين يحميو فيهم. حنا اون شيرش الانتيري دو لالجيري. جو لونس ان ابل اترافير هذا فوتر ايميسيون سي جمال وترافير فوتر بيرسون باسكو انت كما قال قبيل لا بيرسون عنده الحق لافيتي الجيري. وانا كما قالوا يسمون نأيد هذه الفكره بكل قوه لان ساهمت وما زلت تساهم وما زلت ايضا واقف على هذا الطموحات الشعبيه. نقول للحراكيين بانه
الان il est temps que نعاودوا نرجعوا نعاودوا اوسي نمونيزيو توت لي زينيرجي نتاعنا باش نقدروا اننا نصل الى يمكن حركه سياسيه او تنظيم سياسي او شيء من قبل باش ما نخلوش هذا البوفوار يلعب في لاسين وحده سجن. بارك الله فيك حامد للو le mot de la fin avant de vous libérer. Le Hirak ne s'est jamais arrêté, hein. En dépit des réactions du pouvoir, la violence, le Covid, etc. Le Hirak, je pense qu'il s'est adapté. Il s'est adapté aux réalités du jour. Quand je dis que Hirak, il faut qu'il s'adapte aussi, c'est que le retour de Hirak maintenant, les gens, ceux qui avaient un petit peu l'espoir que le pouvoir, il pouvait faire quelque chose, ils vont bientôt, très bientôt se rendre compte que ce sont de fausses promesses. Ils leur ont promis monts et merveilles. Ils ne vont jamais pouvoir réaliser ces rêves. Maintenant, par exemple, au niveau des États-Unis, avec un groupe d'amis, on a créé une organisation non gouvernementale qui s'appelle RISE, c'est-à-dire atteindre l'indépendance à travers l'engagement social. C'est la traduction en anglais. Et on a été agréé par ici localement, donc on travaille au niveau international. Et un des buts essentiels TANA, c'est de fédérer le Hirak, c'est-à-dire on travaille dans la facilitation. On a pris contact avec beaucoup de grandes figures du Hirak, aussi bien en Algérie, en Europe, qu'au Québec, qu'au Montréal. Et l'essentiel, c'est de pouvoir. On n'est pas politique, on n'a pas d'aspiration politique. Ce qu'on veut, c'est faciliter le dialogue et les échanges d'idées entre les Hirakistes, aussi bien à l'étranger qu'en Algérie. Et on va le faire de manière légale. On est agréé. On a un site internet www.ri-se.org. C'est une organisation non gouvernementale. On a un programme on va le sortir, on a une réunion la semaine prochaine dans notre bureau exécutif pour sortir notre feuille de route. On a pris contact, comme j'ai dit, avec beaucoup de personnalités, hommes et femmes, algériens et algériennes. Et Inch'Allah, on arrivera d'ici l'été prochain. On prévoit quelques programmes, quelques actions. Et c'est ça l'alternative. Il faut qu'à l'international, il faut que la diaspora algérienne, on a une chance de vivre dans des pays où il y a un droit de s'exprimer et d'exercer au plein pouvoir notre devoir civique, politique, etc. Et notre contribution, c'est d'arriver à nous organiser ici à l'extérieur de façon à ce qu'on reflète les aspirations des Algériens en Algérie. Il faut garder l'espoir, on y arrivera, Inch'Allah. Merci Hamid Lellou, merci Ismaël Maraf, merci pour votre contribution. Au plaisir de vous revoir, Inch'Allah, et merci pour tout ce que vous faites. Et nous revenons au standard pour nos amis, حبابنا أصدقائنا يكلمونا ماذا بنا يكلمونا ويقولوا لنا الشيء اللي لاحظوه يعني بعينهم واش شافوا كل واحد في المدينة نتاعو بكل صراحة يعني واش كاين انتخابات كاين حضور كاين مشاركة ولا ما كان والو يكذبوا علينا كوم دابيتود. معنا عبد الرحمن من لندن. مرحبا بك سي عبد الرحمن. السلام عليكم جمال. اهلا بك مرحبا. السلام على الطاقم المغاربيه. عليكم السلام. Le peuple algérien c'est un peuple formidable. On a un peuple formidable. Il a donné une belle leçon pour ce régime-là. Parce que c'est un peuple formidable. Ils ont voulu les mettre misérables et minables, ces gens-là qui nous gouvernent. Mais merci Dieu, le peuple a compris la chanson. Et je demande à tous les Algériens de demander leurs droits dans leur pays. Parce que pour le moment, il n'y a personne qui sait ses droits en Algérie. Et comment vous allez mettre les droits de l'homme en Algérie? Personne ne connaît ses droits. Khoya Abdelrahman, samahni, moi je comprends un peu ce que vous dites, mais on vous entend très très mal. Je suis désolé de devoir vous interrompre, tout particulièrement quand nous avons affaire à des gens qui, comme vous, sont très positifs, qui nous encouragent, qui encouragent les Algériens à persévérer. En tout cas, on a compris ce que vous vouliez dire et nous vous en remercions. معنا كريم من الجزائر. مرحبا بك سي كريم. كريم.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله سي كريم. هذه مع مغاربية ياك؟ نعم في المباشر. الله يبارك. شوف عندي رومارك على مغاربية ممكن؟ بيان سور. أولا دولة مدنية ماشي عسكرية. مدنية ماشي عسكرية. زانترفونسيون تاعكم زانترفونسيون تاع لي ديبيتي هذوك اللي كريتيكيو لو بوفوار. ولا اللي كيما بن قرينا اللي بريزيدون دو بارتي بوليتيك يكريتيكيو هذاك سي با ديسكوتي راكم تساعدوا الدوله في الخدمه تاعهم باسكو هذيك شغل سي ديماغوجي سي ترافاي بسيكولوجيك بور كالمي بور ابيزي فهمتني؟ نعم فهمت شغل هذوك تدخل اللي تقدموهم تاع لي ديبيتي في البرلمان وتدخل تاع بن قرينا هذوك سي دي سوبر دو سيكوريتي والظن لو كان بن قرينا او هذوك لي ديبيتي اللي يهضروا في البارلمون يديرونجيو الدوله يهضروا هكذاك ما يهضروش دوك سي ترافاي بسيكولوجيك بور ابيزي لا كولير تاع الشعب هذا ما كان ما فهمتوا انتم دخلتوا معاه في اللعبه ونحيي اسماعيل معرة. نعم بارك الله. فهمتني بن شنوف ولا لا فهمتك مانيش موافق معاك بصح راني فاهمك وانت قلت رايك على كل بالك عندك الحق انت. لا وانت تظن بن قرينا لو كان حاجه ديرونجي لي بوفوار يهضرها ما يهضرهاش. لا بس سامحني شوف سي كريم نقول لك رايي رابيدمون نقول لك رايي بسرعه. شوف انا شخصيا انا كي نوري واحد كيما بن قرينا علاه نوريه باش نوري نقول لهم شوفوا يا جماعه المستوى تاع السياسيين اللي يخدموا مع النظام. لا اسمعوه وشوفوه هو اللي يهضر مانيش انا. مي هذوك اللي كريتيك ما ديرونج با لو بوفوار هذيك سي بور سوبر ديسكريتي برك هذا ما كان فهمتني. لا ربما عندك الحق. بارك الله فيك خويا كريم بارك الله فيك. معنا محمود من الجزائر. مرحبا بك سي محمود من الجزائر. السلام عليكم سي بن شنوف. وعليكم السلام سي محمود مرحبا سيدي. شوف انا راني شاهد عيان جي في تورني هكذا على لي بيرو دو فوت ما كاين فوت ما كاين يحزنون. سبحان الله شفت فهمت. راني نقول لك ما كاين فوت ما كاين دوزيام بوا ما كانش لي فيو هذا العام باسكو لي فيو راهم حقروهم عندهم لو فالوريزاسيون تاعهم تاع لا روترات كل عام ستين لوا كذا وحقروهم ما عطاوهمش حقهم. الناس ما راحوش للفوت ما كاش شيوخ اللي راحوا يفوتيو. خير هذا هو. بارك الله فيك. ومعنا عبد العزيز من بجايه. سي عبد العزيز واش الامور في بجايه؟ اسكو كاينه مشاركه ما كانش؟ السلام عليكم اخويا جمال. اهلا بك خويا عبد العزيز. واش راكم؟ تحياتي للقناه المغاربيه. الله يبارك فيك تحيه تاعنا ليك. شكرا. واش سي عبد العزيز واش في بجايه؟ والله يا جمال شهاده لله والله العظيم ما كان والو والله ما كان لا فوت لا والو اقسم بالله العظيم راني شهاده لله. غير رحت انا مشيت انا بنفسي للبجايه والله العظيم غير لا بوليس قدام البيبان تاع البورد فوت ما كان والو ما فوتاو ماشي معنيين الناس بالانتخابات هذا تاع العيسى. انا غير شي نقول حيفوتي وتبون هذا ما كان. بارك الله فيك بارك الله فيك سي عبد العزيز. معنا محمد من الجزائر. مرحبا بك سي محمد. بونسوار مسيو بن شنوف. بونسوار دابيتود سي شيراغا محمد من شيراغا. وي شيراغا. جو ريكوني لا فوا. مرحبا بك. Merci bien sûr. Monsieur Benchenouf, moi les élections c'est le dernier de mes soucis et il y a plus grave que les élections. Nous avons des gouvernants qui nous ont menés dans le mur. Nous sommes maintenant dans le mur. Ils sont les champions adversaires d'Israël qui étaient à 4000 km d'Alger pendant que les pays arabes qui ont perdu des territoires écrasés par Israël sont en train de rompre et nous maintenant ce pouvoir nous ramène Israël le Kanoun. Maintenant, il est dans le Kanoun, il est à côté d'Alger. C'est un échec grandissant, c'est un échec meurtrier pour le pays. Et ces gens-là, maintenant, ils organisent des élections communales. Mais c'est une catastrophe. Je vous remercie. Merci, Mohamed. معنا حمو من سطيف. مرحبا بك حمو. حمو من سطيف. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام سي حمو. مرحبا سيدي.
المغاربيه خويا معاكم مشكورين على كل حال النقل هذا. خويا احنا هنا في ولايه الصيف والله غير تقريب الانتخابات عاديه، الناس انتخبت. كاين الغشي، كاين الناس اللي فوتاو، كاين الغشي بارابور بارابور يعني الانتخابات العاديه راهي الغشي عادي، ما تلقاش بزاف كيما الانتخابات العاديه اللي راه تجري في جميع انحاء العالم. وعلى حسابك الناس اللي يعيطوا لنا منه يقول لك ما كانش خلاص انتخابات يعني لا على حسابك انت. لا موجوده الانتخابات موجوده، حتى في فرنسا كانت نسبه الانتخابات ممكن 40% ولا ما توصلش. في جميع انحاء العالم كاين الناس، لان الانتخاب ماهوش اجباري، هو حق ولكن ماهوش اجباري. شكرا. قالها تبون نكبلوا بها من بعد، قال الفوت هذا ما هو لا اجباري لا حق، غلط باش يقول لا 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 لا, لا حق ولا غير ممارسه ديمقراطيه ثاني، تروح كيما تحب تنتخب وعادي جدا، واحد ما يضغط عليك، دير الشخص اللي تحب نتايا. بارك الله فيك سي حمو، بارك الله فيك، شكرا. نفوتوا يوسف من فرنسا. مرحبا بك سي يوسف. السلام عليكم الاخ جمال، حياك الله يا اخي العزيز الشعب الجزائري. مرحبا بك سيدي. اخويا الله يعيشك الله يجازيك. والله شوف يعني الرئيس هذا هو بعد مهزله والله العظيم، يعني من بكري هما مهزله، وهاد السينما والسيريوات ما نرضوش الوقتي. شوف واش يقول الرئيس تاعهم، الرئيس تاعهم موش تاعنا، احنا ما نتعرفوش به، خاطر ما راهو حطوه العسكر، وحنا مادام ما كانش الحريه وحقيقه يعني الانتخابات هذه ما كانش منها. شوف يقول الاغلبيه في بلاد، لو كنت تزوجوا التصور تاعو واش يقول الديمقراطيه الحقيقيه، ولا كما يقولها الديمقراطيه كما يقولها بروكلاميها ثلاث برك، يقول الديمقراطيه والاغلبيه للشعب، هو يقول كومسا قبيله، يقول الاغلبيه للشعب، ثم الشعب هو اللي يختار هو اللي يقرر. وكي كان في الرئاسيات نهار فوطاو عليه واش يقول لو تو دو بارتيسيباسيون سا نو انتيريس با، فريمون يسو كونترودي هذا. نعم بارك الله فيك سي يوسف. سامحني نقطع لك الكلام، ايفيكتيفمون فوز افي تو افي ريزون. سامحني اليوم راني شويه قصرت عليكم، نقصت لكم من الوقت تاعكم، سامحوني برك. نشوفوا اخر مكالمه نور الدين ثم نكملوا بكلمه تاع سي تبون. نور الدين من الجزائر. مرحبا بك سي نور الدين. اهلا بك. السلام عليكم سي جمال الدين. وعليكم السلام ورحمه الله سي نور الدين. لاباس والله لاباس. واش حاله في الجزائر؟ كاين فوت ما كانش؟ يا ما كاين والو، كاين غير النوم، كاين شويه النوم في العاصمه، كاين تمطر تمطر شويه. عيط لنا واحد من سطيف دركا قال لك في سطيف كاين فوتاو الناس، او يقولها السيد يقولها السيد اللي راهو يصفر الشادي، فهمت؟ نعم كاع يصفروا الشادي، ما كانش شوف كاين واحد المثل يقول لك النصر اما النصر اما مصر، هذه هي الحاله. رانا راح خصهم غير هادو هكا في مصر، واش ولاو يديروا لهم؟ تاع لجان نقولوا الرقص، يديروا لهم دي الشوكي والرقص. اما زيد نقول لك شوف، كاين واحد الحكايه، واحد صاحبي واحد القبالي واسمه طافو قال لي شوف واحد الحكايه مليحه، هكا كل بلاد عندهم لو سامبول تاعهم، كيما لونجلتير عندهم دايرين السبع، كيما فرنسا دايرين لو كوك سردوك يبيع الهواء، بائع الهواء. اما الجزائر راك عارف لو سول بي اللي خيروا الحمار، حاشاك خير الحمار الجزائر. واش قالوا له علاش هكا في الجزائر واعره يضربوك كدا من؟ قال لهم شوفوا واش نحب نكون، نحب نولي رئيس، نحب نولي وزير، نحب هذه هي البلاد، رجعوا هكذايا. اما نزيد نقول لك كاين واحد، شوف لازم الواحد يولي التاريخ. كاين واحد يقول لك ماينه عليهم، ماينه. شوف هذه صارت في وقت في 16 سياكل، نقولوا 1530 كان هذايا سي برباروس عارف، كان واحد الجماعه هكذايا كانوا جا زكي خرج اسبانيول من الجزائر، هكا بكري ما كانش فرنسا هذه انيكزيستاب. كان لو روا كارلوس كان يقول لهم كيفاش فرنسوا لو برومي دايروا في الحبس في مدريد، وهذا خير الدين هذا ما قدرتوش تجيبوه. بارك الله فيك سي نور الدين. دقيقه شوف كان كي كان خير الدين كان في جيجل، ومن بعد تخلطت بزاف في الجزائر، ومن بعد قال له واحد الرئيس سينان كيما رئيس حميدو، قال له تخلي المرسى الكبير قاعد في لا ميديتيراني ودوا قاعد هنايا. واش قال له خير الدين؟ قال له الدلل الزائد يثير العاشق، الحركه ويدلل، لا الجزائر يتحوس على الحركه. ميرسي سي نور الدين، بارك الله فيك. سامحوني برك اليوم انا نولي لافوكا تاع الحمار، وما نقولش حاشاكم باسكو انا الحمار عندي ليه قدر كبير. جي ان تري غران ريسبي، ان ايمونس ريسبي بور لان. سي انا بالنسبه لي انا
احسن مخلوقه في الارض. بلا الحمار il n'y aurait pas eu de civilisation. Il n'y aurait pas eu de grande civilisation. على الحمار اللي تبناو لي بيراميد، على الحمار اللي تبناو الطرق، على الحمار اللي لومانيتي سي نوغي، حرثوا عليه، حسدوا به، درسوا به، بناو به، ويضربوه ويحقروه ويجوعوه ويعايروا به الناس. كي يطيحوا مع واحد يقولوا يا اخي حمار يا اخي. الوغ بالعكس الشديد هذا اللي يقولوا السبع ما يفيد حتى في حاجه. C'est l'animal le plus nuisible. Il ne fait que se nourrir des autres. ما يخدم حتى واحد ما il ne sert à rien. بصح اللي تهضر معاه يقول لك بن عمي هذاك سبع، هذاك اسد، هذاك الله اسد. Donc je m'inscris en faux et je m'élève avec la plus grande force contre cette stigmatisation de notre ami l'âne si doux, l'âne tellement amical, l'âne travailleur, laborieux, patient, plein de bonne humeur, magnifiquement beau. ما يستاهلوش هذا باش نقارنوهم ونقولوا هذا حمير وهذا كيما الحمار. C'est injuste à l'endroit de notre ami l'âne. بارك الله فيكم، وخليكم مع سي تبون وانا نقول لكم بقاو على خير. بارك الله فيكم. واجبه الانتخابي. نعم، إذا كما تشاهدون في هذه الصور رئيس الجمهورية مرفوقا بعائلته. وهذه الصور التي تأتيكم مباشرة مشاهدينا الكرام كما تتابعون وصول رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون رفقة عائلته للإدلاء بواجبه أو لأداء واجبه الانتخابي رفقة عائلته. نعم. أحمد عروة بالعاصمة رفقة زوجته وبعض أفراد عائلته. نعم.